Ada watangan dua niki. Dija ngalih watangan? Dajan, dangine sik, dauhne sik. Cang kaja. Nah, iki jenenge nah. Nah. Mas. Truk, truk. Orang watang. Cang apa cai? Truk orang watang. Kedua, kedua. Botai dak dua. Bukan dua orang cai. Dak dua. Cang orang. Botai dak dua. Oke. Watang. Hah? Ya watang apa nih tuh? Sing ada idup. Sing ada idup. Sing ada idup. Sing ada. Nah ya sing ada idup. Idup aja. Eh? Carane. Nah, engken carane, Pak. Engken carane ngidupan. Nah. Pecik malu. Apane pecik? Apane pecik? Knalpot. Dija tongos knalpot nih. Urin, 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 urin. Yan tot nawang. Hah? Selenger malu mentok. Dijane tongos selenger nih. Itu beti beten busin nih. Busi. Dija tongos busi nih. Tuh beti duur aki nih. Duur. Kengken jeneng aki nih. Tot nawang aki nih. Tot. Ah, ya, setrume sing kengken. Sing kengken, pang ada getar-getaran. Berarti ya demen mas setrum. Oh, setrum ya, setrum, setrum. Ah. Apa oh? Ya, demen mas setrum. Demen. Beli bisa nyetrum. Berapa watt kan lagi? Kudang watt beli ngidang. Beli mau watt ngidang. WhatsApp bisa masih. Adi gitu di WhatsApp dia. Nah, setrum nih kengken. Ane kengken beli ngelah. Ane ganjil ngelah. Wih. Ane treble ngelah masih. Iya, setrum ganjil kengken contohnya. Contoh, contoh. Ane ganjil. Hah? Ada sing nak ngudiang ngejar ke dia. Iya, ane ngejar boleh dong. Iya, setrum treble. Ya, setrum treble. Hah? Yan kok pecik, maro yang ngejar. Dija tongos ne pecik ne tonto. Do pas sanget pecik, oh. Ada kenapa? Kepet keleng. Adi keto, di duni menakon si saut-saut ne. Oh, berani mecik, bepecik sing tabang tongos. Diesel takon. Diesel solar, yang diesel solar mana ane? Bisa, bisa ngomong diesel ya? Diesel? Hah? Kewang idup, Pak. Begitu? Hidup, mau mati ah, kewang. Hidup, namanya. Caranya banyak mati. Hah? Tengil ini kelemah mati. Yang sing yang mati, yang sing yang mati pentil lah, Steh. Dia pentil, pentil gitu, Bang. Hah? Lagunya nak lu? Istri? Istri? Iya. Oh, cross. Cross. Yang jerone anak muda levelnya seperti mereka. Begitu? Atau dia. Yang jelema tua ampunang ampura kan. Ah, ampunang. Yang jelema tua dia kira kan uning ring. Beli. Betul yang kuanji. Kene nah, beli nah. Ya nane kene-kene bahasa sai. Kan ane kene-kene jak rayu aja kan. Weh, ane kene-kene sesai. Kene mah rayu. Ae, sing sesai ya. Sing kan sesai jak ngodok gitu kan. Ini kan nak lejang kapah-kapah tepuk be. Raga segar nih, raga nak, raga nak biasa aja. Hah? Biasa, nu jauh sih. Nah, ini jodoh sing. Ngoyong tuh kayak tuan. Wah, Pan, lah, ada yang kan. Cemeton ini di panji. Hah? Di tengah. Udah kang ngong kengkeng. Nah, yuk, ayo nih. Panten ngerayu nak lejang, Pak. Biasa. Biasa. Sing kengken, sing kengken. Udah mesti sing keluarin ya. Ayo, sing kengken. Rayu aku dong, kakek. Rayu aku, kakek. Aduh, ini ke Belayu. Belayu. Rayu. Rayu. Aku ke Belayu. Rayu, rayu lemesin, lemesin, lemesin. Misalnya kene, "Hai, cewek." Hai. Ya, kamu ini gini, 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 gini. Gitu. Mas Aul bayar apa? Gini, gini, gini. Udah, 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 ya, udah. Halo, cewek. Hai. Anu, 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 anu. Ada. Ada, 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 ada. Nih, belum beli goreng nak keto, nah. Masa ke contoh langsung jelas. Yo, bener nih, Bang. Tiang terus terangnya, tiang rayu, tiang pada lihat. Tiang mapan dari ilmu tua, tiang pangking orang liwatan laksanan tindakan tiang. Tiang sing juari ini angon tiang. Nah, sing kan becak. Beli dot lakar nelpon teken adi sing juari. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Sing éngkén bapak liak mémék yang nak bolong. Sing juari. Sing ajak mulih sing éngkén. Kuluk yang sing Sing juari. Anak sing éngkén. Sing juari. Manggal baik. Kéngkén to. Makosot. Eh, sentruk ki, boy. Nah. Sing nama kéré aja raga muda-muda. Sing sama dolé ajak néné muda-muda. Kita yang muda-muda agak punya harga diri. Jajan. Kalau angkin metek tadi nih. Ada nengén dua, dua aja dua. Lejan apa kolora? Eh, macando, macando. Pé kéto kan macando, ada kéto carané nah. Nah. Kudiang, kudiang, baru. Kudiang, baru. Bang Ebo di mana? Oh. Kenal lo? Kenal. Nah, kéto nah, kamera jadi di, nih, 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 kan nonton ini. Nih, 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 ke bang, nih, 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 nih. Aduh, ini. Iya, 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 iya. Eh, dong. Bang sebalan, yo, nih, nih. Eh, aman. Nih. Aman, lu. Aman. Apa? Aman. Lu cai jeung aman. Kan cai barang étang, buktinya cai nah. Oh, Bren, oh, Bren. Adi terus nih, kan gejot nih, klepon nih kalau kudiang. Cai lah, cuma nih. Klepon. Jangan itu. Ayo, cenik-cenik. Bedik, pecik, prok, gitu. Nah, klepon, oh, klepon. Dona pecik-pecik, ah, beli. Nah, nah. Lu kan pecik-pecik, malu cara ibu-ibu numbas pisang ke pasar kan, ya, kan? Oke. Ini biu ini, nih, nih, kan biu, nih, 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 pohon kan, nih, pecik, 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 mahal, jangan main paling-paling masem, no, kan, manusia paling manis. Oh, pecik. Ada pecik-pecik, ada itu sama keprek, kan? Oh, gitu. Ah. Mi. Eh, malu beli bisa ngerayu? Bisa. Coba. Bapakmu ya, Cun, ya? Enggak. Allah, kira. Nah, dapat dingkrik kena nih. Eh, nyaru, nyaru kena. Oh, Bu. Ayu nih, Cek, aja, ho. Oh, Bu. Oh, Bu, makanya belum makan. Bu, ini orang ini langsung nih. Ngoyong. Kenapa Cek alih, ho? Apa ya? Karena ya nih siapa Cek itu kan sing mesti pulang. Hah? Nah, kalau metek kan tinggal nguluh. Cek, ya, sing mesti pulang. Getak. Metek tinggal nguluh. Getak. Tapi getak. Langsung ngomong. Jadi terbawa oleh arus, anak muda boleh. Silakan, kiri kanan dikirim. Rektor, perkosa. Yang cang le. Oke. Yang cang jelema tua, cang celing masalah ke kene doang. Celing. Bah, nilak ngeluh, ririh, tuak. Ada di rumah kan? Peh, pipi kanan, pipi kiri, seketul lalu, men. Langsung lah, lalu, lalu, lalu. Karyo nih. Hah? Pang sing cang cengalo karyoné. Men? Sing cang nyak lalungin. Men? Nén cung ngigel bani ngomong gitu. Eh, gitu. Banyak sok ngigel. Minta izin jak bapak yang malu. Oh, maju, Po. Enggak. Bapakné membangkil mejalan. Saling balik. Iya, ada bangké mau batis satak. Huh? Woi. Liu. Sombong. Sing ada, sing ada. Sing ada. Sing ada. Eh, belak ngomong Cina. Bangké mau batis satak. Iya, ada. Bangké mau batis satak. Belak ngomong. Aing ci nepung bangké di ana majalan ke semua. Nyén ada hang. Nyén ada. Banjar ada hang. Kuda liur batis itu. Batis banjar tuh. Kada lah batis bangké ya. Batis ning aden bangké gitu nah. Iya nak mati kudiang. Tanam. Salah. Bakar. Salah. Man. Ané idup tanam. Adi. Adi ya kéto né mati tanam. Salah. Yan ci melinting-linting. Hah? Idup apa mati? Idup. Udah anci pakai cuma. Tanam. Eh, kan ané idup tanam ci. Nang kéto mati tanam ci. Goblok. Dewa aja ya aja tuh. Celang saja, sebenarnya gede-gede celang. Kira udah lagi dong kene. Wengi mangkin sing becik titiang mriki. Sareng dewek bodine sareng klepon. Biasa sareng klepon. Klepon anu mulayan. Dang, dang. Sing becik, becik dia klepon. Pada iya. Yang nunas puniki karena nampek Puspa. Karena nampek Puspa Med. Mobil ambulan. Eh, suba ada. KBS suba siap. Ini, Kak. Ini kamu bangun. Apa lagi? Bisa ada mobil ngambul. Ngambul, ambulan. Bisa ada mobil ngambul, ambulan. Mobil ngambul. Ambulan. Ada tulis nih, ambulan jo munyi nih. Pipo, pipo, pipo. Adi bu. Iya, ada pipo. Mau tahu ada melang dan aku. Iya, ada bunyi apa anak mau gamelan, apa mobil ngambul, bro. Iya, ada bunyi ambulan pipo, pipo. Dongin ada. Wah. Mati kan. Pasti jak cucu nih, dah. Ini caranya. Arak tidak berbahaya. Tidak berbahaya. Arak tidak keras. Tapi yang minum terlalu keras. Halo, caranya. Tarik napas. Lepaskan. Tarik napas. Ini gaya, yo. Kan senam pernapasan. Pernapasan. Nih, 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 nyamuk. Nih, nih. Mang Yang. Nyamuk nih, nyamuk. Ini ada nih, ada. Ada nih. Oleh-oleh dari Makul Minianti. Oh, Yakult Minianti. Yakult Minianti. Yakult ada mau nih, Yakult. Beli nawang Yakult. Namanya, ngaco nih, cari-cari, ngaco. Eh, Kakul, Kakul. Yakult nggak beli? Yakult. Hah? Sini. Mabangkiang. Hah? Banyak manfaatnya. Oh, iya. Oh, jadi, jadi. Banyak khasiat. Jadi, ya, di situ tiang cenik, tiang nak mudiang bisa beli. Oh, gitu. Aw. Tidak mengkotnya. Hah? Mudiang. Oh, mudiang, kok bisa, Pak? Tidak mengkotnya. Dia nak mengkotnya. Nah, kali nyu dua kan tadi masih. Beli, dak, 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 gitu beli. Betepuk beli yang bawa, kene, kene carane nyempok nyu. Beli, beli. Dah, ilah, ilah, ngalih nyu tiang apa? Oh, tuh kan, lo, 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 lo. Dia ngalih nyu leb-leban. Eh, ini nyumbuk. Nyumbuk. Ane angon, ane angon cocok nih kikih. Oh, kikih, eh, eh. Nah. Nih. Adik kok, ya. Marah-marah nih, barokal suud, karyo jeung milah, ya. Rayu nak aku, nyanyi ya, nyanyi ya. Ingeh nadi, beli jani kal magending, hidung asmaran, ade, dadaku ini. Aduh, dadaku ini. Belah suba tangkah tiang itu. Sing lagaé mati nanya ulah sampah. Stefani. Suwé sampun tiang mangantosang walesan surat beliné. Padahal beli apa nulis surat? Sing terima. Tak mau gending nih, ujang gitu. Walaupun begitu harus kita jawab. Oh. Kadi rasa kambang kena tiangé, buka magantung tanpa cantik. Oke, apa beda yadnya dengan prembon kita ini? Apa bedanya? Apa beda? Yadnya di pura, prembon di wantilan. Terlalu banyak tapi miskin makna. Wes. Ya, cara beli, apa bedanya? Kalau pragina kita, setahun sekali tidak akan mungkin dapat ngayah di sini. Ah. Iya, yadnya ada di ini. Yadnya setiap hari ngatur ngayah uli semengan kadi kepeteng. Begitu juga hatiku padamu, setiap hari aku selalu mengingat dirimu. Saya ada di muntah-muntah. Uduh Bali guminé panas. suba tawang lekuné. Nanging Awan, Din. Beli bakal dadi cincin kopiah. Cincin, no. Engkén cincin kopiah? Hah? Engkén? Bukaang, bin tutup beli. Hah? Cincin benyah bunga cempaka, kéto. Ini benyah adéng-adéng, nah. Cempaka benyah, ya, nangol muspa, kéto bunga cempaka, to, Bang? Apa beda gék dengan cincin? Apa bedané? Apa beda gék dengan cincin? Apa bedané ya cincin? Ini cewek, ini cincin gamelan. Salah. Man? Terlalu banyak tapi miskin mahal. Man? Ya, né gék lemu bagaikan ongol-ongol. Ayo, ya. Ongol. Ya, cincin, kan? Yang cincin konsentrasiku pada kembungnya saja. Oh. Ada mau nih. Apa takon dia ada mondong? Ndak, cincin. Oh, cincin. Cincin ada mondong, oleh. Nyi, Rai, kalau saya kawan, nyi, nyi, nyi. Tadi apa, Jan? Cempaka. Ah? Oh. Oke. Yén tiang dadi punyan cempaka, ané. Beli dadi katik juané. Engkén to, Beli? Engkén katik juané? Ngaba katik juan. Alih bunga cempaka, ancik koték ampek. Misi ancik ampek, apa dia mias cempaka kéto? Juané kan misi kéné, bukan, bukan. Mias. Mias cempaka. Eh, coba taén sing nepuk nak lambat bunga. Pasti sepuh-sepuh bunga. Mias bunga doang. Berarti ini saya mias, ya. Terus diucap, ini mani nyilihin karpet kan di sana. Nyirai, nyirai. Ah. Dah sing kanggo. Ini punya cempaka. Hah? Tapi apa ini? Lanjut, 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 lanjut. Lanjut, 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 lanjut. Lanjut. Yang tadi, ini tuh, terus yang ini, terus. Ah, ah, ah. Ya. Yang dadi sundesa rongkeng apa galang. Beli kal dadi tungkang kompani. Iki, iki yang ngomong. Iki beli. Wah. Kalau ayo. Oh, oh. Yén tiang dadi sundesa, rongkeng apa galang. Beli dadi kaosné putih. Iki kaos. Pertama layu ya. Hah? Setelah kumpul, wok, wok, wok. Gedé ya. Gedé ya. Ada galang. Galang. Ah. Oh, iya. Oh. Eh, nih, nih. Ada. Ini kan dadi balon ya, Tono. Oh. Biasanya kobo kan, nek sekolah kobo kan layu ya. Layu. Udah kembang, kembang, kembang. Kebus apa anget? Ah, kebus. Kak, itu, Kak, weh, ini. Hah? Aduh, pergi dia nomplok pintu. Kebus apa anget? Anu yo, mias. Bibi, mias. Eh, mias. Kebus apa anget? Kebus. Kebus. Ayo. Mungkin gedé nih. Kan uling cenik. Uling cenik. Gedé, gedé, ah, mungkin gedé nih. Yang kebus tuh kan panggilan, hop, gitu isi. Gedé nih. Hah? Segede hatiku padamu. Ah, yang tiang dadi punya gedang bebuahannya. Punya gedang bebuahan. Beli dadi tiuk pong wedan. Oh, tiuk pong wedan. Pong wedan dia. Iya. Gedangan anu matah dong. Cuma tiuk pong wedan. Cuma. Kerut, kerut, kerut. Kerut, beh. Jadi angon rujak. Ben. Untuk ya. Untuk. Lanjutannya apa? Siapa lanjutannya? Kan gedang ngoyong di jogi dan nyemak gedang itu. Poin gedang ini. Beli bakal. Beli bakal. Beli. Gitu. Beli bakal ngempok punya gedangé. Adéng-adéng beli ngempok punya gedangé. Engot, engot. Woi. Siapa tahu Dori punya gedangé? Oh, harus saya. Awak nih. Cang maretuni melukat. Maretuni pada melukat, sudah di ngempok gedang. Ampura jero mangku. Cang mangku. Mangku dalang ya. Eh, ci kenal tuh kan? Hah? Nyén. Iya nih. Iya. Ah, dodo uluk, masa saya kenal aja ya. Teluk nih ibi tuh. Eh, ibinya kemudian. Duh, sik mak gaul lah. Nah, stop, stop, stop. Jangan, jangan situ pura-pura. Iya, kemarin itu. Jangan mengada-ngada. Ya, kemarin itu loh, ya kita di samping patung-patung barong itu. Kemarin tak 2 hari, jangan. Tadi jangan. Jangan aku disuruh bertanggung jawab karena aku tidak mau bertanggung jawab. Beli, aku itu meriang tahu. Meriang. Meriang. Merindukan kasih sayang. Nah, ini juga mias. Gitu. Engké mias, Ben. Mau tak mias, kan. Pilek aku beli. Pilek apa? Pilek. Pingin lekas ketemu. Ya coba ketemu. Ya ketemu. Ayo, medon jaka. Apa dong? Apa dong? Makaronan. Kalau sudah makaronan, ayo kita mau acunkan. Apa? Acunkan mana? Tuh kan ingat aja ya. Acun. Ya, kalau begitu, mari kita bikin kopi. Apa itu? Bubuk. Oh. Sesimpel itu. Oh, habis beli, bikin kopi, ya. Ayo kita buat obat bulenan. Apa? Kalpana. Be. Obat bulenan katanya. Hah? Kalpana. Ya. Ayo, kalau begitu, mari kita pulang. Ayo, mari kita pulang. Ah, deng, deng, gitu. Rasa sayangnya, rasa sayang, sayangnya, eh, lihat dari jauh, rasa sayang, sayangnya. Roring santai, ayo kita lone, malo toleh, mungkin malo diman, rasa sayangnya, rasa sayang, sayangnya, eh, lihat dari jauh, rasa sayang, sayang. Si Atta membuat atap, ada meniti di atas lontar, padahal mata yang menatap, kenapa yang di bawah ontal-ontal. Rasa sayangnya, rasa sayang, sayangnya, dilihat dari jauh, rasa sayang, sayang. Siap. Bukan ibu sih, dong. Ina bobo. Ina bobo. Biru, biru apa yang menyilaukan mata? Biru apa? Biru cawetnya, Gus. Aing celang mata anjir. Cawetnya dilihat juga gitu loh. Wah, anjir, ketarang gitu. Pang sing cing orang kan liang nak alik cawet. Tuh, jangan saya lihat cawet. Nah. Emang kenal aja nih. Masa kan ada dia, ya, biang kan? Hah? Nah, nah. Ya, ya, biang. Oh, yang baru bunyi bukan. Belum. Segera jero mangku. Cang buang. Eh, ya kan cedel ada kudel gitu. Kudel, kudel. Eh, kan mangku cedel gitu, kudel. Tuh mari kupet. Aduh, kupet. Mangku Pedro. Dia di ya hilang. Nah, nah, Bang, yo nak mau kiri. Mau kiri. Kijo, mau kiri kijo. Nah, nah. Ibu. Nah, nah. Bapaknya itu, bapaknya. Ini kan itu. Bang Isak, ada. Oh, itu apa? Eh, blau, kemudian akan bapaknya ibu, nah, di situ bayar nyaru, kan, ini ingat apa dari mana? Yang paling panci, blau. Tawang, kan blau ané dicarik-carik itu. Hah? Emang ini nyén deh? Oh. Nyén deh? Eh, Gek. Nah. Yang matakon kén, Gek. Nah. Demi ini yang jauh-jauh kan enak. Ya, saja lo. Nah, aran ring urun, urun ring aran yang ada. Aran ring aran urun. Apa sih jadi? Beli. Sapa sira raga sarana tiga? Nak ngudiang riki celapat-celapat ring wewidangan titiang. Tiang mataken kén, Gek, sira sujatine tiang niki. Yé. Mau balik. Ayo balik kori dia mana dapat raja. Dia dan kuning ya. Tawang kobané sing tawang adané gedung. Ah, kita maksudnya, nggih, tante nyén urun ring ngaran, ngaran ring urun gitu. Ngaran irun dasar. Nggih. Beli, beli, nyatanya tiang dumun. Iya, mbok sing. Nggih. Tiang wénten mriki ring pasraman Giri, Giri Sastra. Giri Sastra. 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 Pengetahuan. Pengetahuan. Sastra. Giri gunung. Gunung. Berarti driki pengetahuan segunung. Ah, segunung. Setinggi gunung. Pasti ini ada. Ya, kok dua berarti. Nah. Nggih. Iya. Nah, niki wastane Menggunung Sastra. Sayuwakti. Ya, mataken mangkin. Napi jagi takenan? Ring dija wénten nak ngadol babi guling, ya. Babi guling. Sing nyambung, sing nyambung. Lengan. Ini mah sastra, aku nang. Nggih, ambil sastra. Yang puniki, puniki nurédané Gusti Patih. Gusti Patih tinemu jagi ngrereh sastra punika pustaka suci. Sané marupa pustaka suci. Anggén nyangkepin yadnya. Anggén nyangkepin yadnya. Aduh. Sugra dumun ampura dumun niki nggih. Niki nak akéh wénten pustaka. Sira uning wénten salah sinunggil wénten sané napi wastané kasané kaarsang. Sakémaon Ida Hyang Begawan nak kari matapa yoga semadi. Dan purun titiang micayang. Terus kénten? Nyén nak Ida kari matapa yoga semadi. Riantukan puniki wewidangan jagat Gurneta Raja harus picang. Nggih, pastika kapicang napi malih kaanggén nangun yadnya pastika kapicang sakémaon. Enten, enten, terus kénten, coba cek malu. Biasa, Mas. Orang yang ngecek mau foto ke dia. Foto, foto, foto. Cek melalui Google Map. Google. Apa benar ini sastra? Ada sastra si Google Map dong. Nah, coba nah, nah. Radar, radar. Nah, nah, ini malu, ini malu. Bang. Oh, sing, sing. Ini, ini. Sing, tit, tit, tit. Be. Tit, tit, tit. Be. Aduh, sakit, Bang. Dilihat begini. Hah? Dilihat begini. Tergantung ukuran. Oh, tergantung ukurannya. Ah. Sayuwakti niki beli. Nak Ida Hyang Begawan, nak kari matapa yoga semadi. Inggih. Tunas titiang, puniki wantah titah, titiang katitah ring Dané Gusti Patih, Dané Gusti Patih katitah oleh Ida Sang Prabu, Ida Sang Prabu nangun yadnya ageng. Ah. Banyak Ida wantah kidik, nanging kesepakatan dan kekompakan banyak Ida prasida nangun yadnya. Nangun yadnya. Sané ageng riantukan bénjang Ida jagi nyegara gunung. Ah, mangda gelis pamargi. Mangda gelis, sadurungné beli ngerah pustaka nika ngiring nak simpang duaning doh pamargi ya. Oh, kénten. Nggih, simpang ada pustaka, pisanan nyata Ida Hyang Begawan menawi mangkin nak dewasa melah, mangkin Ida melah Bali nggih. Simpang niki nggih. Nggih, simpang nuwun niki selamat. Titiang pahit wé niki manis, ya ampun repot-repot. Oh, dia. Dia. Pahit manis. Tak sampun repot-repot, nagih mesti tetagihan pahit manis dah. Ya tapi ya wénten ya kita ya tunas ya. Kan niki simpang. Kalau gek nanyaan tiang simpang, pasti genep wénten. Harus hadir, harus. Nggih, tapi ya sesida titiang atur kénten nah, kanyang. Oh, oh. Unteng ni titiang puniki jagi ngrereh pustaka suci. Nggih. Nggih, saya kan tios punika nguleng manah titiang jagi nglungsur menak pustaka suci anggén nyangkep yadnya. Iya. Sami kegelar. Ah, nggih. Ngriki. Pastika kapicang napi malih anggén ngangun yadnya. Sadurung nika, tangkil lumur ring Ida Hyang Begawan, patang iwang titiang matur, tiang canda Hyang Begawan, nénten malih bosnya. Suksma atur titiang. Wantah suksma jadi pacar aturan titiang duaning napi sané kapiang prasida kapanggih. Prasida kapanggih sastra utama tunas lungsur titiang. Ah, sané mangkin nika pagi pada tunas titiang anggén nyangkepin yadnya. Duaning titiang tamet belog titiang, titiang nunas kabrena sinampura. Wantah kadi punika atur titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami ring adat wangi puniki inggih, bénjang pungkuran wawané malih pisan inggih, yéning sampun terhibur dumugi terhibur kirang langkung atur titiang nunas. ampura, wantah gegojakan titiang puniki inggih, sineb titiang antuk parama santi, dumugi, inggih, dumugi yadnya mamargi sida sidaning. Oh, sineb titiang.